Ukuthi sizokhetha umuntu ozangena endaweni eyayilobaba uTsvangirai wasitshiyayo. So siyathaba kakhulu and ngilethemba lokuthi kuzahamba kuhle. Sifuna ukuthi kuhambe kuhle, abantu bazikhethele upresident abamfunayo ngendlela eqondileyo, ukwenzela ukuthi yena lo ozawina ngoseqhubela umsebenzi phambili. Lokunye okumangalisayo, sengisebenzile, ngizamile ukuthi ngikhankase, kodwa kusebantwini ukuthi bazikhethele umuntu abamfunayo. Kodwa lami sengizamile ukuthi ngikhankase ukuthi hayi bakithi, alike ngilingizame lami, linginike ithuba, ngilikhokhele, libone ukuthi ngizenzani njengomkhokheleni, njengoba ngike nga-acta nje isikhathi sonke sona lesi after i-Supreme Court, anti yimi akade ngi-acta. So ngicelile sibili ebantwini, ngalicela ivoti labo, and khathesi ngilokhe ngilicela ivoti labo, ngilethemba lokuthi bazanginika lelo voti. Ukuthi vele mina injongo yami sonke isikhathi yikuthi ngifuna ukusebenzela abantu. Ngithanda ukuthi ngisebenzele abantu ukuthi babe lempilo ezinhle. So bengibatshela ukuthi ngicela ukuthi linginike ithuba, ngike ngilizamele lami, ngike ngizame amaqhinga ami, ngibone ukuthi khona ngingayenzani ukuthi abantu beZimbabwe kube lenguquko. Ngokuthi okuqakathekileyo bakithi yikuthi sikhulise isizwe sethu, sithuthukise isizwe sethu, ukwenzela ukuthi wonke umuntu oselizweni abe lama-basic needs. Wonke umuntu kufanele azuze i-fair share yekhekhe eZimbabwe. IZimbabwe ilizwe elinothe okunye okumangalisayo, lile-gold, lile-diamond, lile-methane gas, layo yonke into, kodwa ungakhangela abantu bayadubeka. So kuqakathekile ukuthi thina njengabakhokheli sithathe izakhiwa lesana sizibisele ebantwini. So yikho kwangifuqayo mina ukuthi ngifuna ukuba ngomunye walaba bantu ozasebenzela abantu uqobo, ngibona ukuthi abantu bonke balempilo ezinhle, balempilo eziguqulekileyo, siguqule isizwe sethu. Kulabanye abantu asebatshiya ibandla, so asebatshiya ibandla ayisongxenye ye-extraordinary congress le. I-extraordinary congress ibuya kuphela abantu abayibo abavumelana le-Supreme Court judgment leyani yaphumayo, so yibe silabo khona lapho. Bona labo abazabuya, inani lona lelo yilo esizaqhuba lalo umsebenzi. Labo abasebadecidayo ukuthi hhayi, bona bakolunye uluhlu, hhayi, akulanto esingayenza, njalo asibafoseli ukuthi babuye ngapho. I-contest yangikhona, ngilethemba lokuthi abantu khathesi nxa bekhetha umuntu kabasoze bakhangele ukuthi umuntu ungumama kumbe ungubaba, umuntu uliNdebele kumbe uliShona, ngokuthi abantu kabadli khona lokhu. Abantu kufanele bekhangele umkhokheli ngomsebenzi wakhe awenzayo, ngokuthi bafuna umkhokheli ozabakhokhela, ozabenzela izinto ukwenzela ukuthi abantu kube lenguquko, abantu bebe lempilo ezinhle, abantu bebe lemisebenzi, bebe lokuhle ezindlini zabo, kube lezibhedlela ezinhle lezikolo ezinhle, abantu bebe lamanzi ahlanzekileyo. Yikho abantu okufanele bekhangele ukuthi uma bekhetha, bakhetha ubukhokheli obuzabasebenzela ukuthi impilo zabo ziguquke. And ngilethemba lokuthi uma abantu namhlanje bevota ku-extraordinary congress yethu lapha, bazananzelela ukuthi kabavoteli umuntu ngokuthi ungumama kumbe ungubaba, ngokuthi umuntu uliNdebele kumbe uliShona, bazavotela umkhokheli abafuna ukuthi umkhokheli abasebenzele.